khaui attack khaijakmani, bektigoto hamya sajakmani. O jagao wansugwi naikha hwnkhe je dophani bagwi sacrifice khainai, bono hwnkhe jutar bari, ar jara dophano phalwi, bikri khaiwi, tini moja khai Scorpio gari kai tongnai, phwikungo chaku bai yornai, omo hai fraud rokno hwnkhe phuler mala rwjagwi tongo o dophao. Aboni bagwi belai khe dukho nangkha hai se, belai kheno dukho nangkha. Tamoni bagwi himale ang tabuk jora dophani birudde thaisa phano samung bo tangya kho, dophani birudde thaisa phano saya kho, phiyaba dophano thansa khainani bagwi dophano bahai khe phiyok mannai, a wansukmungo se chaya nungya bohok sesrebwi tabuk samung tang tongkho hai se. O jaga thaisa nono hamya sai manai, IPFT barai BJP thangkha. BJP yakarwi rwkha, aswkno hinwi manai. Phiyaba aroni o ang je somoy IPFT o highest position o tongphuru ang IPFT youth ni yakarwi phaio. Tamoni bagwi yakarkha? Abo bo norok jotono sai mano. IPFT ni 2009 ni simi jephru IPFT no khuktwi musuphru ni simi Tipraland ni chobao chaya nungyawi bohok seserwi nokni rubber phalwinai, kami kami guriwinai, buini nogo nogo thuwinai samung tangwi dophani bagwi hinwi buini nogo nogo masa masano brainwash khainai Tipraland ni kok pirwi thuya chaya khainai Sabrum theke Dharmanagar guri phaimani hai se 7-8ta bosor. 80-90 din kami kami rally khaikha, chaya nunglaiwi nai. Khumulwngo tongwi nai prochar khaikha. Tipraland ni Koramsora tongwi nai prochar khaikha. Sabrumo buini nogo tongwi nai prochar khaikha. Gondasora buini nogo tongwi nai prochar khaikha. Kebo ang hai khe buini nogo nogo thuwi nai, sara Tripura guriwi nai kebo kwrwi jubokni bisingo. Amo hai khe khaimani poroborti kale, aphuru ni bo para para tamo hini kok ma rwba ang. Je Tipraland maya sak jora twi, no Tipraland no rest, Tipraland maya sak jora twi, IPFT, BJP, Trinamool kebo bai alliance khaiya, Congress bai phano alliance khaiya, ahini kok rwmani. Phiyaba 2015 ADC election paikha hwnkhe no, o party o neta rok gut khalaiwi, Trinamool bai BJP bai bahai khe alliance wngnai, bahai khe rang tubunai, aboni chorcha chole phuru hwnkha hwnkhe no o David Murasing no khakla buthaiwi sarago. Aboni bagwi birodi khaikha. Amo hai khe wngya, Tipraland no bebsa swnam ta swnamdi, borokni emotion bai ta thwngdi hinwi nai. Rang 50 lakh aphuru no ano ha dekha, rang 50 lakh o Trinamool BJP bai alliance wngnani phaisingo youth rokno bail khaidi hinwi nai. Abono lathi rwmani pore ani birudde chokranto cholo o. A chokranto chalok phuru ei Sukla Nuatia rang 10 lakh nawi nai ani birudde kami kami para para o ani birudde hamya opoprochar khaio. A opoprochar ni bagwi tabuk ano nang nungya tabuk ani birudde hamya sajago hai se. Bwkha dukho nango, dukho, dukho jala nango. Rajniti khailiya hinwi tongo hai se. Joloi wngnai BJP o thango. BJP o position ani youth IPFT ni, nini Jubo Morcha ni vice president tongmani. Gari gura kawinai tabuk ang bo Scorpio kawinai tongwi mano. Phiya bang yakarwi phaio highest position o tongtwtwi. Tam bul khaikha ba ang, tam oporad khaikha ba? Tamo oporad khaikha ang? Tini bubagra bai kobokjagwi musuk yaphano tei waisa dophani bagwi samung tang nai hinwi bubagrano chubawano hinwi nai 2014 ni simi bubagra bai loge sanjakmani. Bubagrano waisa nai nai sini hinwi nai tini tei waisa nongkhar phimani. Tamni aswk criticize khlaikha ba? Ano le personally. Aw ani thani rang puisa kwrwi. Nogo aswk ang Facebook o phano ma sakai se. Buini nogo nogo kami kami teisa guri pirmaliya. Ani birudde hamya prochar khaikha. Borok le rang 10 lakh bonda nawi nai Scorpio kawi nai para para prochar khaikha hwnkha hwnkhe ba. Ang le thangwi maliya hwnkha hwnkhe ba. Amo bai no hamya norok wansok paikha. 14-15 o se borni o ei party o bo phaio. Dendrite phalwi chai tongmani a borok rok. Othocho ang chaya nungyawi nai Khumulwng college o thangwi nai prochar khaikha. 1-1.5, 2 bosor. O Koromsora thangwi nai thuwi nai prochar khaikha. Gondasora thangwi nai prochar khaikha. Abono khe kebo muitok kwrwikha. Hinkhe ang tini ei Trinamool BJP bai alliance khaidi hinjak phuru rang 50 lakh harijak phuru siring khe nawi tongkha khe abo da hamkamung. Abono nai wngwi fight khaiman ba tamswk ang hamya hinjakno nangkha ba. Ani uklogo youth IPFT tongna hini wansok tongmani ei Sukla Charan Noatia thangwi nai 10 lakh manmani baino aphuru kami kami guriwi ani birudde hamya saka. Abo hwnkha khe phuler mala wng thangkha. Ar ang tini sacrifice khaimani khe jutar bari. Hinkhe tam mendra lab ba o dophani bagwi samung tangwi. Kaham khaiphano se hamya hinjakna nang khe sacrifice khaiphano se aboni kuno mullo se kwrwi hinkhe. Jole khatinla hai se.